Wopso tout moun, wopso la diaspora, nou kontan vwè zòt si Télé Antilles, zòt adan émisyon a zòt, Kilti an nou. Donk nou kay pasé on bèl moman, en, kòm dabitid, nou kay palé dè gwoka, dè kilti. Donk, an kontan jòdla, paskè an té ni di mal a atrapé'y, paskè lè an kriyé'y i té Miami, apré i pasé o Kanada, i pasé o Japon, é i voyé on tèksto ban mwen, i di mwen i la, i an métwopòl, donk an rivé trapé'y, an kontan ni'y. Alò, an kontan risivwè ba zòt le grand Jocelyn Virapin. An ka di le grand paskè i kay ban nou dé mo kat pawòl bokanté avè nou. Lontan i la, lontan i an tanbou-la, i ja vwè, i ja monté, i ja désann. Épi, zòt ké vwè nou kay pasé on bèl bokantaj avè'y. Byen bonswa, Jocelyn. Ében, an ka di bonswa é gran fòs pou tout téléspektatè a Télé Antilles é tout ékip a'y déja, é tou sa, an kontan travay-la ka fèt, é fò i kontinyé fèt, é i ké kontinyé fèt. An kontan risivwè'w, Jocelyn, paskè ou sav, an savan tanbou, lé vré, en, paskè toujou ni, ou sav, ni dé vré é ni dé mwen vré. An pé di pa vré, mé dé mwen vré. É lontan ou la, lontan ou ka goumé avè tanbou-la, lontan ou ka fè moun konprann dé biten, paskè tanbou-la pa toujou senp, en, ou sav, lézanmi, lé moun ki akonpanyé'w, lé moun ki konnèt vou, lé moun ki jalou, lé moun ki anvyé'w, sa pa toujou senp. Donk, konbyen lanné, èskè ou pé èspliké nou konbyen lanné, ban nou pakou a'w é konbyen lanné ou la? Ében, an koumansé jwé tanbou an jiyé 1980, adan asosyasyon Fleur Cannelle à Meulan, dans les Yvelines, avè madanm Chapiteau é la chorégraphe Rosie. É dépi 1980, nou la, nou ka woulé, an sé on pasyoné de tanbou. Paskè mwen, an pa di, an sé on imen ki enmé tanbou. An vé pa rantré dan pon détay, an sé on imen ki enmé tanbou, paskè tanbou-la sé on enstriman kon tout enstriman, kon bas. Frédéric Carcasse jwé bas, bas-la pa tan nou, i ka jwé, Mario Canonge ka jwé pyano, pyano-la pa tan nou, i ka jwé. Alò, ensi de suit, é tou sa ka jwé sakso é gita, tou sa, sé pa enstriman nou, mé yo chwazi enstriman-lasa pou yo jwé. Alò, mwen, an pa rantré an pon détay, an chwazi le ka, le tanbou. Mwen jwé tanbou paskè mwen enmé son a tanbou-la. San rantré adan pon détay, pon, ou ja konprann. Ka ki mennen'w an ka-la menm? Ka ki fè kè sé ka-la ou té pé chwazi gita, jwé gita, ou té pé jwé pyano? Ka ki di kè sé ka-la ou ka chwazi? An chwazi ka-la paskè o dépa, an té ja koumansé jwé twonpèt. An di, an préféré, menm pa kèsyon rèd, an préféré son a tanbou-la. É dépi tou piti, bon, an pa ni okazyon dè jwé tanbou an Gwadloup. Malérèzman, sé an Frans mwen aprann jwé tanbou an jiyé 1980. Bon, an té kay vwè sé gran nonm-la jwé tanbou lè dimanch, an té ka pasé pa fenèt-la, pandan manman pa gadé, man ay vwè sé gran nonm-la jwé a Fonkakou, koté mwen, a Kapèstè Belo. Kapèstè. Avè lé Dinalo, lé Pierre Minacci, lé, ki non, lé Géorgie, lé Suzanon, tou sa. Sé gran nonm-la jwé tanbou. É an toujou enmé sa, é sé la an rivé a Pari a laj dè 15 an, an rété, an koumansé jwé tanbou, an té ni 23 an. Mé dapré mwen, ou ka konfèksyoné tanbou, ou ka fè tanbou osi, ou ka monté tanbou. Mwen aprann, kòm mwen, sé on tradisyon-la mwen enmé, mwen rété adan, a tout, a fon, mwen aprann jwé, fè tanbou, an gadé kijan moun ka fè tanbou, mwen mèt mwen ka fè tanbou, paskè an sé on otodidak, an ka jwé tanbou, mwen aprann jwé tanbou, san pa moun aprann mwen jwé tanbou. Sé vrèman la pasyon. Palé nou osi, paskè an sav kè ou fè pa mal dè biten avè Kassav, avè lé manm a Kassav osi, paskè ou, antan kè tanbouyé rèkoni, moun ki an tanbou rèkoni sur la place de Paris, an lakou Pari, a moman-lasa, Kassav fè apèl a plizyè rèpriz osi. Wi, mé byen avan Kassav, onlo biten fèt. Paskè Kassav vini dan lé zanné 90. Du 11 novembre au 17 novembre 91, an jwé avè yo an Zénith la Paris, é paskè Jean-Philippe Martelly té aplé mwen, i di mwen, Jocelyn, nou bizwen dé tanbouyé, é i ka mèt mwen an kontak avèk Jean-Claude Nemo. Sé Jean-Claude Nemo té ka okipé dè sa. É sé dè la, yo aplé mwen, an fè dé répétisyon avè yo, an jwé pandan on simenn avè yo, an mòso kannaval, an Zénith la Paris. La, sé té lé pyé, sé té on bèl pasaj menm, kon yo ka di, bèl pasaj. Ou té ni osi opòtinité a fè dé prèmyè pati a défen Patrick Saint-Éloi, ou travay onlo osi èvè'y. Wi, an fè dé prèmyè pati a Kassav osi, a Bobigny, Créteil é Grigny. É apré, nou fè film-la osi, Siméon, té ni pwodiktè film, té ni... Si an ka sonjé sa, an bèl moman, bèl moman, bèl moman. Ében, Madanm Euzhan Palcy, wè. Té ni, sé té an bèl travay, bèl pasaj menm. É apré, bon, sé té Patrick Saint-Éloi, lè i vwè mwen jwé tanbou, i di mwen, i ni an album kay fè an mwa, an 92, i di mwen, ni an pati tanbou man fè avè'y, ba'y chabon, é ban mwen dirèksyon-la, an jwé anlè dé tit, antan ke ritmik, é solo, sé té Jean-Pierre Phipps. É apré, biten-la kontinyé, nou fè film-la, Euzhan Palcy té aplé mwen de la part de Jean-Claude Nemo, tousa. Nou jwé adan film-la, sé dé bèl pasaj, é wou-la ka tounen toujou, kwa, trankilman. Bèl, wè. Sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl. Ès ou ka pansé, Jocelyn, ke dépi vou ki la dépi lontan, ou ja fè album, ou ja fè dé gran sèn, ou ja fè dé gran sèn, ou ja fè dé gran vwayaj, tanbou-la ja fè'w ay dòmi adan bèl lotèl. Wi. Ben, manjé bon manjé. Anfen, sa fè'w fè dé bèl biten ke pétèt ke ou pa té konnèt, dé koté ou pa té konnèt, si ou pa té adan tanbou-la, pétèt. Wi, nou ay an Almagn, a Herzogenaurach an Almagn, avè lasosiasion la Mitak de Meaux, nou fè la Bèljik, Longwy, la, koté la fwontyè almann la. É nou fè pa mal, nou fè, avè Patrick Saint-Éloi, nou té mennen, yo té mandé mwen tèt d'afich an, le 6 mai 1995. Nou monté. Dat-la i maké ou tala. Ah, ou pé pa oubliyé dé biten kon sa. Nou mennen Patrick Saint-Éloi o palé dé kongrè de Saint-Raphaël, é nou fè prèmyè pati a'y. É Patrick, sé té, ben, sa ki fè an plézi Patrick, i pa jen ay adan, lè pandan nou té ka jwé, i pa menm ay adan lòj-la, i rété, i rété la, i rété dèyè nou. É lèfèt ke lè nou fin jwé, nou anni glisé an mòso, ba'y chabon. Nou kontinyé jwé tanbou-la an live avè an ritmik, Mendé. É boug-la anni miksé sa, é lè nou fin jwé, i anni rantré adan pati a'y. Sa té bèl. Sa té bèl menm. Nou té ni Martine é Geneviève é Luce Tania té ka dansé. Tout ékip Gwaka té la, Charles Polyphème, José Bellerose, Simon Vespus, Laurent Galas, Patrick Sipil é Franck Simillon. É tout ékip-la té la. Eddy té la osi, Eddy Négrit osi. Ah wi, Eddy, toujou avè mwen jiska lè nou ka travay ansanm. Nou konn tan palé dè sa, mé nou travay ka fèt. Ès ou ka pansé, Jocelyn, ou pé viv dè gwoka? Ès gwoka pé péyé lwayé a'w, péyé fakti a'w? Ès ou ka pansé ke on moun ki ka rantré adan on larèl a gwoka, dèmen i ka di, i vé vin pwofésionèl, ou ka pansé sa posib, sa? Si pwofésionèl, sa pé alé, mé antan k'amatè, mwen, ben, mwen, an pé pa di gwoka ja péyé lwayé mwen, mé ja ranpli pòch an mwen tibwen. Mé paske, bon, an pa pwofésionèl, an sé on amatè, mé vréman on amatè pousé, paske pou dé biten an ja fè an gwoka-la, bon. É mwen menm, ji pè déja défwa, paske an ka di, sé pa mwen ki ka fè sé biten-lasa. É mé kòm, bon, pétèt sé on don Bondyé ban mwen, é an ni chans dè konpozé. An pa ka chanté, an pa anvi chanté, ni dòt moun ka chanté, ni moun pé chanté. Alò, an ka lé chanté, mwen, an ni la posibilité dè konpozé mizik, an ja konpozé pa mal dè mòso. Konbyen album ou ja fè? An tout, an non mwen, an ja fè 11. 11 album? É man ja patisipé adan 75 album. Ma, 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 ma. Bago de la Martinique, ni Luc Léandri, ni Victor Delvert, ni Accès Vitalien, le groupe Castine, é Patrick Saint-Éloi, dé album osi, é Anzala, Sartana, ah wè, Sartana, an ja patisipé adan sèt album a'y, é sé gras a li ke an pran gou a studio, paske prèmyé fwa an antré an studio, sé té avè'y, é an 83, an fè album a lépòk, li koumansé travay avèk Kassav, é Mésaj dèyè poko manyé, poko touché, é sé avè lé bann, anfen, Kassav an jénéral, kwa, Jocelyne Béroard, yo tout, é dézyèm-la osi, nou fè avè'y an 84, é an 85, é an fè Anzala, akoté studio Johanna a Bagnolet. Péyi-a malad ka soufè. Sé album Anzala, é sa fèt an avril 85. É malérèzman, an out 85, an fè on grav aksidan ki fè mwen arété pandan 4 an. É apré, an rèpran avè dé gwoup an té ni isi, é GMK, Guadeloupe Martinique K, avè le frère Placide de la Martinique. GMK, poukwa GMK? Paske sé Guadeloupe Martinique K. Nou té mélanjé avè Matiniken, Gwadloupéyen. Sé té on bèl pasaj. A lépòk, Kolo Bartz té ka jwé avè mwen. I travay avè mwen dè 82 jiska 85. É apré, i rantré Matinik. Ou ni on mémwa dat, sa. Alò, ou ka ban nou chak biten-la prési, mé poukwa yo osi prési ? Sé paske sé dé souvni ki maké'w dan dé pasaj ou fè avè dé moun, dé rankont ? Ében, mwen enmé, kon mwen enmé tou sa, mwen enmé tradisyon-la, é sa ka ban fòs dè pansé a tou sa an ja fè, ki bon, ki mové, bon, ni dé biten, dé mové pasaj osi, paske kon an ka di adan on chanson, ni yonndé an mété si ray, tout lapagay. Yo simé pagay, é tout may chenn-la, sé pou yo, pa menm on mayon an pa tini. Ni yonndé an mété si ray, sé lapagay yo vlé simé. Tout may chenn-la, sé pou yo, pa menm on mayon an pa tini. Annou travay san kritiké, sé douvan, douvan pou nou alé. Annou travay san méprizé, sé douvan, douvan pou nou alé. Sé mésaj ba moun ou sa ? Ba tout moun, ba tout sa. Non, mé sa, ni dé moun ki désèvwa'w, jistèman, dé moun pétèt ke, adan pawòl-la, ou té ka di, ou mèt moun si ray. Ni dé moun ke ou ba yo balan, paske an sav, mwen okouran ke ni onlo moun ke ou ba yo fòs, ou ba yo balan, ou fè yo fè albòm osi, ou mété yo anlè albòm osi, pou ba yo balan. É èske ni dé moun ki té ni dé pozisyonnman anvè vou apré ki an jan blésé'w oubyen ki fè'w lapenn, kon yo ka di ? A wè, mé ni onlo ki blésé mwen, mé kon man pa boug rankinyé, bon, an mèt yo la, bon, ni onlo ki ka di mwen, alè la, Virapen, ou pa ka kriyé mwen, an ka di yo, man pa trapé pon pwoblèm avè yo, an ka di yo, lè an ké bizwen yo, an ké kriyé yo. Konsa, an pa di yo ni wi ni non. Fò pa, paske pèp an mwen la, ki an byen enmé la, fò pa ou britalizé yo. Pèp-la rèd, pèp-la rèd. Yo an jan sisèptib. Paske ou pé pa fè yo konprann sèten biten. Lè ou di yo sé, lè kon di sé pa la, yo ka di kwa, ou ka konprann. Ou pé fwansé ki pon moun, ou pé, non. Alò, défwa, an pa ka di ayen, mé dé moun, an ka analizé, an ka pèmèt mwen dè ba yo on lidé. Ni onlo ja kriyé mwen pou mwen ba yo on lidé an studio, paske mwen, an ni on konésans a tanbou. Kontrèman a sa onlo moun ka pansé, an ni on konésans a tanbou, priz dè son a tanbou, tousa. É ni onlo, yo ka kriyé mwen, mé an pa ka alé. É ni dé moun ki rèkonésan, kon Eddy Négrit, nou koumansé travay dépi 1997, nou fè prèmyé albòm an nou avè, sé prèmyé fwa i antré an studio, i ka di sa toultan osi, kon an ka di avè Sartana, prèmyé fwa i antré an studio, sa, Sartana, sa, ou pé pa oubliyé sèten biten. É i ni Charles Polyphème, i ka palé dè sa, i ni onlo ki rèkonésan. Mé bon, i ni sa, kon an ka di, ou ka mèt yo si ray, mé yo ka dérayé'w. Jocelyn, vou ki jwé tanbou an lakou Pari, é aprézan, sé Gwadloup ou yé, ki diférans ki ni ? Oubyen ès ni on diférans ? Si wi, ki diférans ki ni ant jwé tanbou an lakou Pari é jwé tanbou an Gwadloup ? Ben, an pé pa antré adan sé, paske pou mwen, tanbou-la, pétèt i ka jwé avè mwens rapidité, pa rapidité, mwens fòs isi, pétèt lè ou adan on sal, fò pa ou jwé tanbou-la fò. Mé on toumblak, sé on toumblak, i pa ni diférans, paske nou lévé an tanbou-la an Gwadloup. Onlo ki rivé isi. Mwen, sé pa ka mwen, mwen aprann jwé tanbou an Frans. Mé lè ou ka jwé on toumblak, ou ka jwé an Matinik, on bèlè, on bèlè, sé on bèlè. Alò, pou mwen, ou ka jwé, pa ni pon pwoblèm. Sé an tèt an nou sa ka pasé, nou anni désidé ke, wè, moun-la pa ni chalè a tanbou-la. Mé pou mwen, sé on fo déba, sa. An pa rantré adan sé déba-lasa menm. Paske ou konsyan ke ni dé chantè, lè yo té ka vin évolié isi, an métwopòl, yo té ka di moun Pari pa sa jwé tanbou. Ou tann sa, kon mwen tann sa. Wi, mé an ka tann sa toultan, jiska lè an ka tann sa, mé mwen pa rantré adan sé détay-la. Paske pou mwen, lè ou sa maché, ou ka maché, menm si ou maché pli dousman ke lòt, ou ka maché, ou ka maché. Maché, ou ka maché. Ou ka kouri, ou ka kouri. Wè. Non, an vé pa rantré adan sé, an pa menm ka di polémik, adan sé déba-lasa. An vé pa rantré adan sé déba-lasa. Sé menm déba kon an ka di'w, Gwadloup, kijan on Zendyen ka jwé tanbou. An ka di'w non, an vé pa rantré adan sé déba-la non pli. An sé on èt imen ki enmé tanbou, kon an sòti di o débi. An sé on èt imen ki enmé lenstriman, le ka. Yo fè'w larèflèksyon. Alé, poukwa, kijan Zendyen ka, mé sé zòt vwè sa ankò ladiaspora. Kijan Zendyen ka jwé, yo di'w sa, Jocelyn ? Mé an viv sa onlo, paske sa fè 42 zan mwen an tanbou-la. Dépi jiyé 1980. Way, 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 way. Mé mwen, an pa okipé dè yo, an ka lésé yo palé, sa, paske moun, a pa tout moun ki entélijan si latè. Ni moun ki enstwi, mé ni onlo ki pa entélijan. Alò, an pa rantré adan sé déba-lasa. An ka fè konmsi an pa tann. An pa réponn yo, en. É la transmisyon, nou kay palé dè transmisyon, paske sé enpòtan, paske pou on boug kon'w ki ja mennen onlo moun si ray, ki ja fè onlo biten, ou ja fè albòm, ou ja fè, jistèman, ou té ka palé dè priz dè son o nivo ka, a pa nenpòt ki jan ou ka fè'y pou ni rézilta-la kè ou vé la. Ès ou ka transmisyon, on biten ou ka fè, Jocelyn, la transmisyon ? Wi, an ka èspliké, kon an ka di'w, a pa tout moun an ka èspliké. A pa tout moun, paskè... Mé atann, poukwa sa, Jocelyn ? Non, paskè, bon, kon an ka di'w, kon nou ka rèvin a déba zendyen-la, la, sa ka fè'w mal, ou, tala ? Wi, wi, paskè... Tala fè'w mal, ou ? Wi, paskè an ka twouvé kè nou pa entélijan dè di sa. Paskè on dòt ras ka jwé tanbou gwoka an Gwadloup, oh, gay, misyé fò. Mwen, an viv sa onlo. Mwen, an ni on nèvé an mwen ki Chaben, Chaben. É Anzala ba'y fè on kou tanbou a Gozyé. On boug vin di mwen, po, Anzala tonbé, i ka ba blan jwé tanbou. Way, way, way. É misyé ka di sa ban mwen, é sé nèvé an mwen, an pa jen di misyé sé nèvé an mwen. Ah, sé té nèvé a'w. Nèvé an mwen. Zòt vwè la dyaspora, ès zòt vwè sa ? An di konsa, an réponn li, bon, boug-la sa jwé tanbou. Si Anzala kriyé, sé kè i sa jwé tanbou. Mwen, an viv sa onlo fwa. Avèk Céleste a Senklòd. An fi kay dansé, mé malérèzman, sé nèvé an mwen té ka maké, Gilbert Méapin. Sé i vin maké. Maké. Kon sé on ti Chaben, i ka sanm on blan. Wè. É fi-la di, an kay fann ren a'y, man pa di ot choz. An kay fann ren a'y an dansè-la. An di lésé'y. Paskè an sav nèvé an mwen sa jwé tanbou. I ka jwé tanbou. É lè i fin, nèvé an mwen jwé toupatou i té yé, tout pa i fè, i adan. Apré, mwen, i di, il faut pas sous-estimer les gens quand on connaît pas. Mwen, i di sa jantiman, kalmman, trankilman, san dézagréman. Sa bèl, sa bèl. Alò, Jocelyn, ès ni dé pwojé ? Paskè, bon, ès ou toujou ka fè pwojé ? Paskè ou sé on boug ki ja fè on pakèt biten, on pakèt albòm, ou ja jwé avè on pakèt moun, ou ja vwayajé on pakèt vwayajé. Kijan ou yé aprézan ? Ou trankil, penna, ou pa machin, oubyen ou ni dé pwojé, ou toujou adan ka kréyé ? Paskè ou palé, ou di mwen, an koulis la, la ni on biten ka vin, mé ou pa di mwen twòp, ès ou ka lagé tibwen ban nou anlè Télé Antilles ? Wi, ni travay ka fèt, en. Bon, la, alè an Gwadloup, kon mwen an Gwadloup définitivman dépi 22 an, an ni Beloka, nou ka travay avè Henri Louis é Léonard Zozio, ki on bon wouklè, Léonard, Franck Siméon, tout sa, José Bellerose, les frères Dorvil, é Marie-France Patureau, é tout sé moun-la, nou ka travay ansanm. É Beloka, nou ja fè kat albòm. Alè-la, an ka travay on albòm avè Eddy Négrit. Edjo. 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 Tala kay fè moun mal ou kwa ? Ah, mé i pati pou ? Sé zòt ki di nou, Espace FM, tout sé latélé, yo tout ki di nou. Mé i ni bèl mòso adan. Sé bèl, bèl travay. Ou ni dé konpozisyon a'w, kòm dabitid, ou la, ou ka mèt, mwen ékri tout sé mòso-la, é Eddy ka entèprété ban mwen. É an chwazi Eddy paskè an té vlé fè on albòm prèsk an solo, si ou vlé. Mé an pé fè an solo, mé an mété on albòm an duo avè Eddy. Avè Eddy, Eddy Négrit, ke nou konnèt trè byen. Otè, konpozitè, Jocelyn Virapin, é entèprèt, Eddy Négrit. É avè lafanmi Beloka, en, paskè ni on pati a Beloka ki adan, Henri Louis, anfen, tout ékip de Léonard Zozio, yo tout, Franck Siméon, é yo tout, toujou la menm ékip, lè ou byen gadé, en. Lafanmi Beloka. Lafanmi Beloka, en, dépi nanni-nannan. Zòt, wè, zòt pa, on chanj pa on ékip ki gagné. Alex Mender, yo tout, nou la, nou ka travay paskè an pa ka jété manman, ranmasé bèlmè. Pay, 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 pay. Ou pé rèdi pou la dyaspora ankò ? Ah non, fò pa nou jété manman pou nou ranmasé bèlmè. Nou palé, nou pa babyé. Ès ou vwè sa ? Alò, non, mé sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl. Mé travay-la ka fèt, i ka kontinyé fèt paskè tanbou-la pétèt ké lagé mwen, mé an pé lagé'y. Paskè sé on enstriman ke mwen enmé é sé enstriman a péyi-la. Mé lè mwen ay Matinik parèy, an ka pran pyé mwen avè lé Gérard Malfleury, Mano, tout sé boug-la, é adan bèlè-la, é nou kay jwé souvan Matinik. Wi, sé sa an té ka di'w, paskè an sav ke souvan ou kay an Matinik. Wi, lè nou rivé Matinik, Beloka, tout moun konnèt Beloka, paskè o dépa, sa té ka pòté konfizyon, paskè té ni lé Bèl Oka. Ah, dakò. Sé pa sa, paskè i ni Jean-Paul é Paul. É ni twa prénon. I ni Paul, i ni Jean, é i ni Jean-Paul. Ka fè twa prénon anba'w la. Wè, sé vré. An té ka èspliké Willy Léger sa. I di mwen, wè, Virapin, sa ka pòté konfizyon. An di non, si ou gadé byen, té ni, a lépòk, té ni Vikin Matinik, Vikin Gwadloup, Vikin d'Ayiti, pa té ka té ni pon pwoblèm, Selecta Matinik, Selecta Gwadloup, é Selecta de Kiba, anfen, é pa té ni pon pwoblèm. Alò, fò pa nou chèché pon pwoblèm. Chèché pwoblèm-la, i pa ni pwoblèm. O dépa, sé si, an té konsyans, sa té ka pòté konfizyon. Mé mwen, gwoup an mwen, an sé moun Kapèstè Bèlo, alò, an ba'y non Beloka. É sé madanm-la, sé lé Bèl Oka. Lé pi lwen, Bèl pi lwen, Oka. Oka. Dakò. É sé té anki madanm i té adan. É avé, moun-la ja, paskè sa fè 22 an Beloka la, yo ja fin konprann ke Beloka, sé Beloka de Kapèstè Bèlo. É ki, Ki biten ki té rèv a'w o nivo tanbou, o nivo alantou a tanbou? Ka ou té enmé ke nou pa ni jòdla dan tanbou? Ka ou té révé menm? Mé sé lanmou-la, ka manké tibwen lanmou. Ka manké oubyen pa ni? An vé pa èt two méchan, mé lanmou-la, paske i toujou ni on duel, wè, mé sé pa, ka misié ka fè la, ou pa konn, on moun ka vini adan on léwòz, pa egzanp. Boug-la vin jwé tanbou. Pou mwen, i sa jwé tanbou. Mé i ni dé sèten kwen, dé komin, yo ka di, wè, ka misié ka fè la, misié, non, pou mwen, i ka manké tibwen lanmou. Ki an tanbouyé, ki an chantè, ki an dansè, ka manké. An ka pansé on jou, an ké vwè sa chanjé pandan si latè a Bondyé la. Ka ou ka pansé dè lèfèt ke tanbou-la l'UNESCO, ka ou ka pansé dè sa? Pou mwen, pèsonèlman, an pa wè pon chanjman. Ou pa wè pon chanjman. An pa wè pon chanjman. É ou ka atann oubyen? An ka atann on chanjman, sa ka fè konbyen, 4 an ou 5 an la, konbyen? É an ka atann on chanjman. É bon, yo mèt gwoka a l'UNESCO, é Matinik réfizé bèlè-la a l'UNESCO. Bon, yo ni rézon a yo, an pa sav pou ki rézon, mé sé yo ki konn zafè a yo. Sé yo ki... Yo fè chwa a yo. Bon, an Gwadloup, yo fè on chwa dè mèt gwoka a l'UNESCO. Bon, an pa wè, pèsonèlman, an pa wè pon chanjman. An ka pansé, an ka swété on jou ké ni chanjman. Ka gwoka pòté an vi a'w, ou achté on chato, ou ni on Ferrari, ka gwoka mèt, paske 22 lanné ou si ray konsa, ka siyoné. 42 an. 42, ben, ou vwè, é ka ou ni on Ferrari, ou ni on chato, ka ou ni, Jocelyn, oubyen ou ka kaché on biten? An pa matérialis. Mwen menm, an ka viv dè sa an ni, an pa matérialis, ni an kaz, ni an vwati, an kontan on moun ni on bèl vwati, on bèl moto, mé mwen, sa pa janmen entérésé mwen, jamè, jiska lè, paske onlo moun ja fè mwen rèpwòch-la, i ka di, kouman sa sé fè ou ni on ti vwati konsa? An di, mé ti vwati-la, si ou kay Senklòd avè'y, an kay Senklòd. Si ou kay Matouba, si ou kay a Sen-Franswa, an Gwadloup, an ka palé'w. Lè an rivé Matinik, an mennen vwati an mwen Matinik, an ka fè le tour de la Martinique avè'y, é vou, ou ka fè le tour avè ta'w. Ében, an pa matérialis ditou, ditou, ditou. É sé sa. Èske tanbou ba'w fanm? Paske sé... Oh, mé ou sav... Mé paske, atann, Jocelyn, é nou ka palé, nou la antrè nou, san langue de bois. Èske, paske lè ou ka artis konsa, sa pa vé di, ben, mé ou ni on notoryété, lontan ou la, Jocelyn. Lontan ou la, lontan ka véyé'w. Èske sa, non, mé èske sa pòté dé biten, sa mété'w dé moman dan dé sitiyasyon, paske sa pa fasil non pli, en, paske... Bon, sa rivé mwen, bon, kon tout moun. Eskizé'w avan, paske pétèt lé madanm-la ki gadé, lé madanm-la ki gadé sa. Jistèman, man ka voyé on gran fòs ba MJJL. MJJL, i konnèt. Wi, i konnèt. MJJL, mé bon, nou ja palé trankilman, jantiman, kalmèman. Wè, tout biten rantré dan lòd. An fè bòdé an mwen, kon tout moun. Fè bòdé a'w. Mé alè-la, bon, kon di moun nan... Tu es un homme amoureux, Jocelyn Virapin est amoureux de sa femme aujourd'hui. Mé sé pli bèl biten ki ni, lanmou. Wè. Sé pli bèl biten ki ni. Poukwa? Paske avan ou pa té amoureux? An toujou amoureux, mé avè sa, an jénéral, sé pli bèl biten ki ni, sé lanmou. Paske vo myé ou di'w, paske défwa ka di, oh, misié malad a fanm-la. Vo myé ou di mwen ke an malad a madanm-la, olyé ou di mwen an sé on vòlè, an sé on dwogé. Alò, mwen, an pa rantré dan sé déba-lasa. Ou ka mal pran sa, ou sa ka anbété'w paske an love, mé non, fò pa sa anbété'w, fò ou kontan. Paske lè on moun ka fè on biten, si ni on tou la, an pé atann moun-la tonbé adan tou-la, man di, ni on tou la. An pé lésé'y tonbé adan tou-la, man di, i té ni on tou la. Donk, ou ka di, avan i avansé, ni on tou. On tou. É sa pa gè fèt souvan, mé malérèzman, tout sa ké chanjé on jou, an ka pansé. An ka pansé. C'est tout ce que je me souhaite, comme dit le français. C'est tout ce que je me souhaite. Ki chantè, ke se swa Matinik ou Gwadloup, paske bèlè, sé pou gagné dévwa Matinik osi, sé pou gagné osi la bann a Ti Raoul, et cetera. Wi, lé frè Rivalier, la, Rivalier, Rivalier, sé dé gwo wouklè menm, sé dé gwo wouklè. Èske ou té enmé ni on moun adan on album, ke jòdi jou sa po jen fèt, mé pétèt ou ka pansé ke pétèt ke ou té enmé ni moun-lasa an album a'w? Bon, Dédé la, ni on bon moman, bon, mé nou ké fè on travay avè Dédé Saint-Prix. Bon, i apré lézòt, i apré lé frè Rivalier, tousa, Mona, tousa. Mé Dédé an vivan, i fò nou fè on travay ansanm. Gran rèspè ba Dédé ki ka fè on travay osi. Mé dé chantè an Gwadloup menm, é référans an mwen, sé Ti Céleste. Ti Céleste. Poukwa Ti Céleste? Paske mwen enmé fason-la i ka konpozé la, an té enmé fason-la i ka konpozé la, i ka fè onlo rim. É tout chanson an mwen ni dé vè adan tout. É o nivo makè, rèspè pou tout lézòt. ki ka jwé tanbou, en, ki ka maké, sa, an pa dénigré pon moun, mé référans, an sèl référans an ni, sé Gérard Pomer. Misié Pomer. Poukwa ? Paske misié Gérard Pomer, sé on boug, lè ou ka chanté, i ka lésé'w chanté. Pa fouté solo pa la, pata, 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 pandan ou ka chanté. É sé sa référans an mwen. Respè, an ka rèdi ankò, respè pou tout lézòt, en. An pa ba non a pon dòt, mé respè pou yo tout. Tou sa, menm sa ki ka chanté. Bon, ni dé moun, yo vlé chanté, mé yo pa adan sa ditou. Paske yo vlé tout pou yo. Yo vlé bè-la é lajan a bè-la. Ben, ni dé moun, ni dé bèl konpozision, mé yo pa doué pou chanté. Mwen, sa, an pé chanté si an vlé. Mé, wè, mé mwen, ni dòt moun kapab dè chanté mié ki mwen. É mwen, sé pa le partage. Paske si an mèt mwen ka chanté, an pa bizwen vou, an pa bizwen pon dòt moun. Bon, moun ka fè tout biten tousèl la, ou. Ah non. Fò patajé, sirtou tradision-la, paske lè ou si sèn, ou ka bizwen moun avè'w. Mizisien, ou bizwen tout moun, wè, alò, sé pou sa ke mwen, an ni la chans dè konpozé, an ka jwé tanbou, an ka fè tout pèrkision, an ka pran pié an mwen an triyang-la, é alò, lésé laplas pou lézòt, pou sa i kapab dè chanté. Ében, mwen, sé konsa an ka vwè sa. Fò pa pran tout pou, fò patajé. Le partage, c'est très important. É Beloka, ban nou on ti moman si Beloka. Beloka, zò a konbien jòdi jou an gwoup-la ? Beloka, ben, nou, kon nou ni Henri Louis, Henri Louis, sé li ka aranjé tout tèks an mwen, lè an fè on tèks, sé kòm i ka chanté, tou sa, i ka ékri, si an ni on mo an plis, i ka woté, si i ka manké on mo, i ka, mé tout tèks an mwen, sé li ka aranjé ban mwen avè Alain Mabiala. É on gran fòs pou Alain Mabiala, é sé zanmi danfans an mwen a Fonkako. É ni Léonard Zozio, é ni José Belrose défwa ka jwé avè nou, é ni Franck Siméon ki la avè mwen dépi 85, nou ka jwé tanbou ansanm. Bon, bèl moman. Sé frè dè kè an mwen. Bèl moman menm. Franck Siméon avè madanm a'y. Zò ni dé fidèl, ou ni dé fidèl alantou a'w kanmenm, en. Ah, onlo, an ni onlo. Annie Martine Geneviève toujou avè nou, Rodrigue Théophile ki jwé avè nou. Wi, an jwé, an té ni. Nou fè onlo zafè ansanm, mé paske mwen patisipé adan dé albòm a Bwa Bandé. Tout à fait. É avè Anzala, é Céleste, an fè pa mal, kat albòm avè'y, Sartana, an fè sèt avè'y. An té fè on son avè Esnard Boisdion a Vincennes an 92. Lè i té sòti Dépi ki tan ou touvé an pa bon, dépi ki tan. An té jwé adan an live avè'y. Mé dé bèl pasaj a fèt, en, é alò, an pa menm ni tan pansé a sa ki pa bon. Paske ah, paske té ni sa ki pa bon. Toujou ni. É pé jen manké, malérèzman, mé mwen, an pa okipé dè sa. Sé on boug pozitif, sé douvan ou ka yé. Fò toujou pansé. É an sèl jan pou, an ka palé dè madanm aprézan. An sèl jan pou oubliyé on madanm, sé pansé a tout mové biten i fè'w. Pou nou palé, nou pa babyé. Sa vé di ke tou sa i fè'w dè mové, sé... Alò, sa ka fè'w oubliyé lé bon, sa ka fè'w oubliyé penn-la ou ni la. I bèl, i bèl, i bèl. I bèl, i bèl. Jocelyn, ka ka manké'w jòdla ? Paske ou, koté tanbou, ou épanwi, ou fè plen biten. Ka ka manké'w an vi a'w, ou ka vwayajé, ou pa menm ka pran lé sèvis vwayaj nòmal, ou sé avè jet ou ka vwayajé. Ka ka manké'w jòdla ? Non, malè-la, mwen, an douvan madanm ki ka konprann mwen, é li menm, an ka konprann li. É kat timoun an mwen, é sé bon, avè frè é sè mwen, manman é papa pa la. Lé frè é sè mwen, nou la, é nou ka konprann nou trè byen, nou ni on bon armoni antrè nou. Lé kat timoun an mwen, é pitit an mwen, senkyèm-la, é an ni on ti zanfan. Ou byen ? É MJJL avè mwen, ka... Que demande le peuple ? Ayen dòt. É an pa woulé, an pa moun, kon an di, an pa matéryalis, an ka kontanté mwen dè sa an ni. An pa di an ka kontanté mwen, sa pa ka di mwen achté on gwo vwati. Sa sé chwa an mwen. An ka rèspèkté tou sa ki ni, mé mwen, an pa matéryalis. Alò, si yo bizwen jwenn vou, Jocelyn, paske yo sav ke ou ka fè plen biten, mé ou ka fè osi évènman, sa vé di ke lè yo kriyé'w, ki jan dè évènman ou plis ka fè, oubyen ou ka fè tout évènman, dépi yo kriyé'w, ou ka lé prézan ? Wi, nou, avè Beloka, nou ka jwé tout biten, maryaj, tout son anivèsè, nou ka fè dé spèktak, nou la, nou toujou prézan a tout, paske tanbou-la, mwen pa, bon, an ka di sa a la télé, ki ni lajan, ki pa ni lajan, an ka jwé tanbou. Paske mwen, sé on pasyon pou mwen. Avan tout biten, sé on pasyon. Onlo moun ki mal pran'y, mé mwen, sa, an pa kay kòché pon moun, mwen fè on kout tanbou. Bon, ou pa té pé viv sa dè métyé, ou pa té pé fè sa dè métyé, paske si... Non, an vé pa viv sa dè métyé. Pou mwen, sé pasyon mwen. Rèspè pou sa ki ka fè'y dè métyé, an ka rèspèkté yo. Mé mwen, an toujou adan, kòm an sé on pasyoné, malgré tou sa an ja fè, an ja fè onlo Plis ki pou anlo pwofésionel. Anlo pwofésionel, wè. Mé mwen, sé pa, an ka toujou rété antan ke pasioné. É an ké toujou rété antan ke pasioné. I bel. Ola nou pé jwenn vou, es ou vé lésé an niméwo téléfòn oubien an adres anlè lé rézo, si yo bizwen Jocelyn, ou ka vwayajé, sé vré ke ou ni an jet, donk ou pé, di jou o landèmen ou la, ola yo pé jwenn vou, es ni an koté yo pé kriyé'w oubien yo pé lésé an mésaj ba'w ? Mwen ni niméwo mwen an Gwadloup, sé 06 90 29 72 13. É adres email an mwen sé belogwa, belogwa@gmail.com. Yo pé kriyé'w pou... Wè, avan van, douvan van, dèyè van, apré van. Pou, i bel, i bel, i bel, i bel. Donk, antouka, mwen kontan risivwè'w adan émision-la. Antouka, lontan, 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 nou poto vwè, en. Paske an sav ke, bon, ou an mannev, mwen menm an mannev. Wi. É sa té enpòtan. Le mot de la fin, ka ou anvi di la diaspora, si ou ni an kout gèl, si ou ni an mésaj a fè pasé, ka ou anvi di ? Ben, sa an pé di dan le milié tradisionel, éséyé ke nou résoudé nou bien. É fo pa nou kouri avan nou aprann maché. É avan ou maché, fo ou alé kat pat. Ou ka alé kat pat, i ni anlo étap. Ou ka maché, ou ka kouri apré. Alò, éséyé ke nou éséyé réini nou an bon armoni, rété an bon tèm, adan milié tradisionel la. Sé tou sa an pé di, é fòs pou tout timoun an mwen, MJJL, é tout fanmi an mwen. I bel. Antouka, mwen kontan, té kontan fè an ti pasaj anlè émision Kilti an nou, anlè Télé Antilles, an ka rimèsié'w, Jocelyn. Épi ou ka rantré biento, ou la pou lontan ? Wi, nou la, nou la. Trankilman. An ka di an gran fòs pou Télé Antilles, an bel travay Télé Antilles ka fè avè tout ékip a'y. Sa fò, sa bel. É kontinié, kontinié, Télé Antilles, kontinié. I ni lanmou douvan toujou. Antouka, pep-la, zot vwè sa, nou té ka risivwè misié Jocelyn Virapin, gran mizisien ki la dépi et cetera, et cetera dé lanné. I modès, mé sé boug ki ja fè an paket, an paket biten. Donk, zot pé kriyé'y, i lésé niméwo a'y. Antouka, zot té adan émision a zot, Kilti an nou, anlè Télé Antilles, nou pasé an bel moman avè zot. Nou ka di zot rèsté doubout pikan, à la verticale, nou palé, nou pa babyé adan dot soley. Kenbé solid. Kenbé.